vantar natriumlíni gerir rosalega mikið. Líka bara að fólk eru oft með slæm broti í ristinni sko, finna fyrir. Já, það er í handbóltanum, hún var brotin í allt sumar og vissi ekki af því. Það var bara í sjókunn fórum. Hvað stoppar aldrei í sjókunni? Koma Sóli! Sjókunni, hann láta kíkja á það, var bara brotin. Já. Tatami number 6. Kampfläche number 6. Para. Gebiete individual Hebel under 16 years over 54 kg. Gebiete weibliche U16 plus 54 kg. Komm in die Mitte. Komm in die Mitte. Komm in die Mitte. Komm in die Mitte. McGarrigan Farah. Ludwig Oskarman Sara. Komm mal Schaule. Agda Sara. Rudolf Elisabeth. Luschenko Evgenia. Michalevich Marta. This come to tatami number 6. Kampfläche number 6. The next one. Santana Perez. Vad fram, kom här! Jensina! Hej! Kom här, Tristan! Tyra! Hansen Persia! Kampfläche nummer 6!